צאנזער רב האט מען געברענגט אמאל א אידענע צום לא עלינו ולא עליכם, אריינגעגאנגען א דיבוק, און ער האט געפריבט ארויסנעמען ס'איז נישט ארויס, האט די צאנזער רב געזאגט אז ווען ער זאגט הלל, ס'איז געווען חנוכה, ווען ער חנוכה איז געווען, ער זאגט הלל זאל זי שטיין ביי די פענסטער, און דער צאנזער רב האט אנגעהויבן ברוך אתה ה' שהקדשנו במצוותיו וציוונו לקרוא בבואת ההלל, גלייך לקרוא את הלל איז ארויסגעגאנגען די דיבוק. במה דברים אמורים? אונז האמיר נישט קיין דיבוק, אונז זעמיר געזונט, אבער די איבעריגס וואס איז אונז זיך אנגעקלעבט קען ארויסגיין ביי אלעם, ארום און ארום. די אלע איבעריגס וואס האבן זיך לא עלינו צוגעקלעבט, אלץ קען ארויספליקן, אבער הייבן צו ארבעטן. ער זאגט א פחד פון א ווארט, די מאיר עיני חכמים, פחדים, זאגט ער, אלע ווייסן דאך די ירושלמי, מחזיק נתיבותא לרישא דכרע במודים, יא? וואס די תנא האט געזאגט, ער מחזיק מחזיק טובים הכתובים פארן קאפ, אז ביי מודים גיבט ער זיך א ביק, נו. א מורא'דיגע ווארט, פחדים, ער זאגט דארטן אין מאיר עיני חכמים אפאר מאל, מחזיק נתיבותא לרישא, מחזיק טובה פארן רישא דעלמא, פארן רבונו של עולם, דכרע במודים הכביכול גיבט זיך א ביק ווען אידן דאנקען אים חנוכה הלל, כביכול גיבט זיך א ביק ערנסט, כביכול. וואס טוט זיך אויבן אין הימל אונטן שרייען דא א הלל דכרע במודים כביכול גיט זיך א בליק צו כלל ישראל כביכול ווער פארשטייט וואס מען האט גערעדט איז פארסעמעס לערנט האט ארויסגעשיקט זאגן א הלל חנוכה קען מען געהאלפן ווערן א באנו השם קען מען געהאלפן אנו השם בהלל חנוכה קען מען געהאלפן ווערן ידיע די אמרי אמת האט געזאגט די עולם האט פארשטאנען אנו השם הושיעה נא און יאך זאג אנו השם מלטו נפשי אנו השם כי אני עבדך די לב שמחה זאגט אנו השם מלטו נפשי.